Ci le sa kisapna maw. Mihing in tuni a sia kai sia nga sakna maw. Kisapna pen level a tawm penpen nga ci ni maw. Ya, Maslow in a nga na nei. Pumpi kisapna. Ai de guai pumpi kisapna. Pumpi kisapna ci pen nek le dawn. Tawm ve maw. Nek le dawn kisapna. Nek le dawn ai cianga, tuate inn nek le dawn, tuate pilna sinna, cih ciang ai cianga, nek le dawn pen koi a lem zaw? US a lem zaw. Tua cianga, Kawlgamate pen bang question khong dongin na muah le, Kawlgama i neu lai na, i lungsim sung khong, bang khong ki-ut mahmah i ta, Christmas ki-ut. Khuado ki-ut, tuate bang ki-ut lai? Sialsawm ki-ut, bang hang? Sa ne ding, i lian a cia, sa ciang kipiakna le i lungkim in. Okay. Hi taka, nek le dawn ciang tel dia. Tua cianga, ei i dotte pen, hi ciang khoi sine, pumpi tawh kisai. Christmas bang dia ut? Sa ne ding, kum thak bang dia deih? Puan thak ngah ding. Hi lian a cianga, hi i pumpi tawh kisai ciangciang pen bang hiam cih leh, i pumpi tawh kisai ciangciang pen bang ci? Kawlgam ah a om nak le tua pen a lem hi ta. Ahi hang US ah tua ciang pen amau thupi na sa nawn lo. Maw, tua ciangah amau a dingin ah pumpi tawh kisai ah bang om hiam, bang om ding hiam cih leh amau bang ka silh ding hiam hi nawn lo. Bang brand, Nike cih hong, a ia guai, Nike. Kawlgam a ten bang ai ta, puan thak limlim ai na le kilungkim le la ia guai. Tate pawlkhat bang pen i ute a khong ka silh susu, i ute a silh sute khut la ve. I nu, i kilang na, tu ia maw, ute a, nau laite bang thak kingah ngian lo e maw. A hang bang ai ta. Na ute a kisilh sukin. Tua pen, a yang amau hi ta ka ngaihsun kik vo. A lungtang uh maw, bang ci. A deih khat uh na leisak kei le, nang deih khat na leisak. A silh uh hia? Silh dek lo heh lai uh e. Tua ciangah, bang hang gen ding kai maw tun. Tua khit takteh, tun Kawlgam ah pen bang hiam cih leh, i neu tung pan hong kici koih e. Maw, nau tawh dap a kipan bang ci ta. Pawlkhat pen nau zun lakah kiomsak lel in a bang ci ta. Gawleng lang zezen in. Tua tawh kikoih ahih ciangah bang ci. Resilient kici na, na a haksa khat pen nang a neu tung pana a phut khakte bang hiam cih leh khan nai hi a khat om e. I neu lai ni khawngah mate, bang ai ta, nawi thawl ciang bel kinei zo lai ci ni. Tua nawi thawl nangawn zong a kisawp den hia? Sawp den lo, a sin a kilai hia? Lai lo. A tua ciapia hi tua ai ciangah bacteria khawng lut in a hangah ei a in na zo ta hi. I tel diam? A hangah hi lamah bang ci ta, a nawi sin nangawn khat tua zahte lai ding ci kha om se maw. Tua tawh hi tua ai ciangah ngek tang gawp uh e. Kha ring lai maw. Tun, ei a hi pen nute pate lian a om pen hoih mahmah e. A hang pen bang hiam cih leh, hi lamah kingek tang sak ai ciah tawpna a lungsim nangawn uh hi takah den te maw. Mitna, itna, kithupi bawlna hi tengah a om toh takte man. Tun i neu lai in ah ci ni, thui man lote bang kici? Sat. Sat hi le lai ve, sat hong kivik mang. Ai ciangah thang kipiakpiak lo hang nuam hi le lai, kisat kei na le kilungdam hi le maw. Ai hangah hi lamah te kisat lo ai ciangah amau a dih a na bang, a lungsim lamah a na hong leh pai. Khat ve ngel lai ning e tun. Tua ciangah hi US i tun takte ei immigrant a kicite i thuak deuh dah maw, tua sung research lim taka ka bawl toh takte nute pate lian le, ko siate lam pana kipan hi lian lim taka a kisukha nai lo na hi. Thu ngen un, Lai Siangtho sim un, Topan sem ding hi. Man mah, ei lam pan e bang ci kigen ding ci khat in hi psychologist te a. Tua ciang mi i cih pen bang hiam cih leh hi i pumpi ah i nak thuak mahmah leh i lungsimte pawlah, hi a tungte pawlah i ngaihsut man ding om lo ahih ciangah lem toto lel maw. Tua ahih manin a khatna hong gen pah ning ei leh, Kawlgam a te pen bang na ci hiam cih leh amau pen an nek tui dawn mahmah, basic survival cih hi pen a niam pen level 1 ahi ve. Hi level 1 tawh om ahih manin ah bang ci vet hiam cih leh amau pen thuak zawhna khat om ve. Ahi hang US a omte pen bang ci, an nek tui dawn tawh buai hia? Buai lo. Tua khit takteh om nading tawh buai hia, i tate buai lo, ei teng bek buai e maw. In, tua hi cianga amau a pen bang hiam cih leh a sunglam a hong pai ta. Tua ciangah hih an nek tui dawn a lem takteh nihna ah bitna lam hong pai ta ahih manin ah amau pen bang khawng hong om zaw hiam cih leh bang ka ne ding, bang ka dawn ding, bang ka silh ding cih sangah kei kua ka hi hiam? Mite in kei hong deih maw hong deih lo cih bang ngimna hiam cih lam a paito maw. Tuate nihna pai kik lai ni, tente a kumkum zui in paito lai ni maw. Hih safety needs a nihna pen bang ai ta sak ai cian bitna mate. Hih bitna tawh kisai pen a thupi mahmah khat a bang hiam cih leh ei Kawlgam lamah ci ni, tulaitak bang ai leh a haksat zenzen hang i pi om, tuate kua om, i pute om, ki-om khawm ngeingai ciangah bang ci. Tua takah i neu lai in ah khat in hong vua le bang ci ta, kua kisuang ai ta, i nu kisuang, i pa kisuang, i ute kisuang, sanggamte kisuang, a dangte kisuang. Ahi hang hih lam leuleu ah tua bitna tawh kisai ah ka u cih om lo in individualistic cihna tang om nuam tek uh e. Tua pana bang om hiam cih leh amau i nuntakna sungah haksatna ci ni. Kei ka bit taktak mah hiam? A diakdiak denteng nong lai ning e. Nute pate pen hih takah na sep den kul. Na i sep takteh i tate in hih dan in hong dong ngeu hia? Pa, nang bang dia na sep den kul? Bang dia na sep kuan den ding cih khawng kidong ngei a le guai? Dong. Bang hang hong dong un nang ua le guai tua tawh kisai. Tua hong cih tak uh teh a feeling uh a bang om cihna. Ok. Amau i deihna khat a na om zaw, a thuk zaw khat na om. Bang hi na mua le? A thuk zaw pen. Amau tawh. Bang hang a hun la khawm leng ut? A taktak a lungsim sungah bang hiam cih leh, pa nang bang dia cih takteh bang hiam cih leh, bang hang a nang sep kul, why are you going to work? Mate, bang dia na na sep kul hiam? Mate, nu aw bang dia na paikhiat kul hiam, bang dia na na sep kul hiam hong cih takteh, a taktak a bang ci nopna. Nu aw nong it hiam? Hun nong pia hiam? Ci khat a hong dong na hi ngei del diam? En tua laitak a biblical connection cihna, Lai Siangtho tawh ahi zongin ah itna a pia uh a i hih loh zong hong tam semsem le amau pen bang ka ne ding hiam, puanthak cih ciang hi lo. Ei a bang pen bang ki-en in ai ta, na cin uh, na khut khut le hi va lo ai cin. Ok, a kang na mu hia kang? Om lo hi lai. Ai ang ei lamah bang ki-en mahmah ai ta, cin kang, cin kang ai ne te kula. I cin kang pen bang ci dei ta. I cin kang pen pai to ton koi ta tu te sa ne. A dawn. Zon man mai ba to pen. Tun, hih pen tua taka kei zong thuk taktaka ka etna maw, ei culture, ei ngeina le hih taka bang dinga hih zah a na kisem a hamsa hiam cih pen tua sunga cin hih seminar tawh kisai a dinga hih takte kei zong ka lihla masak penpen na a thuk nangawn a maw, ei khankhiatna le hih kikhai lo cia en naupangte tel zo nawn lo e. Amau zong la ei hong tel lo. I vek a, bang tawh kibang ai ta, papi kali, pu tu tu, bai ta. Tu saka le ku mati, ku saka le tu mati, tana babi a ci dan a. I taten zong ei a hong tel lo, en zong amau a tel lo. Ei vekpi a kizai tuak e. En la amau kiphasaksa. Amau zong la ei pen bangci uk ci pongsa. A hang bang. Ei a pen, i et et pen bang ai ta. A puatham i muh theih teng hi maw, maw, cin a en ngei takpi hi guai. Kun lam lai de guai hi pen. I ngei. Amau tua cin en sen hi nawn lo. I tel diam? Cin en sen hi nawn lo. Tua hi cianga, tun khatna, a dotna masa pen, maw, bai ta. Dotna masa pen, bang dia, why are you going to work? Bang hanga na sep kul hiam? Cia dat le, kei nong it hiam? Kei bang dia hun hong pia lo hiam ci ta. En la bang ci. Sep kul mah lo dia tua nek kul. Tua ciang tua tel lo. Tua le koi ci di. Mate. Tua cia tuate pawl pen bang ai le. Amau a dana. ki-en tosak gega lo din bang ci ding ci ta. Eye contact a cih dan a, amau dongah ei bang ci ding. Na khuk din dingin tua gen phot a kul dan ahi ve. A phi dawng pah lo din, where are you going to work? Cih bang ahi leh, bang a na sem ding cih bang ahi leh dong din, tua hi pah lo din ci a, a phi a deih hi lo. Kei hong tel hiam ci a deih ciang a, nang ei le bang hang in ah, papa ei kei le nunu na sem in ah na um a, ci lecin amau ngaihsutna khan gen khia ding e. En tua kingak man nawn lo i tel diam. Tua pan a damdam a kihah toto e, kihah toto ahih ciang a, a tawpna amau a papai hi ta. Ei tawh zong om nawn nawn lo maw. Ei zong hong dong mel nawn lo. Tua ciang dente a nilan, a nilan bel tuni zo man niam thei lo maw. Hih pen sawt hih den ding a ka tuat hi, ka et et takte, aw, hih a hi om lian na, nupa seminar, innkuan seminar ci hong kibawlbawl hang, a tungtham a kipai in tua a sung lian ah, ei a le mi a kikhaina maw. Cinen sen cih khong pen ei ve. Tua ciang a ei a ding a pen hih, kei hong kithupi bawl hiam cih khong thupi dik suai lo. Hong kihap zong a ei a thuak zo e maw. Ok. Hong pai nunuam. Na sa lo pai maw. Pai lam ah. Ya, ya, tu pai o. Ei, na khut long pai o. Talai sai. Tun. Tua le, tua khat pan ci pak mai ni maw. Tua le, bang ding a i tate na sem den na hiam, bang ding a na sep kul hiam hong ci takte, bang dong na hi zaw a sung tawng ah. Kei nong it hiam, ci a hong dong hi mawk a ciah tua pen, en tua teng khempeuh limtak a i dawn theih kei leh. Ai dia guai, tutu i thulu pen mai ta, koici dawn ding tate question ahi ve maw. Pasian om hiam ci khong hi nai pan sa lo. Tua mun pan hi ziau e. En la, amau a thei khin ding sa, kong vak nading uh hi ci a thei khin ding sa. Ahi hang a amau i kisap pen, an khawng pen, hi khete ta hong le a om a sa den uh hi mawk e. Tua ciah tulsate bang kilong, naupangte kilong. Bawngnawi koi pan kingah ci, hi khete ta pan a ci pawl e. Ahi hang a ei a pen tua na hi lo mate, a kelnawi deih tak a suk in a, kel khawi in tua nangawn en ne kha lo in, mi kipuak hi lai maw. Pawlkhat tui hel lai, no lak a pau hiam ci. In, i khantohna kibang lo ngiat ahi ciah maw. Ok, tua le, sia kai sia ding suaisak en pak ni maw. Kisapna nam nga, ci pak ni maw. Kisapna nam nga, gukna pen dente i behlap ding maw. Ci ni na, kisapna nam nga, sim khawm diam. Khatna bang? Pumpi kisapna. Nihna bang? Bitna. Tuate thumna bang ahi ta? Itna maw, itna. Tuate thumna bang? Lina pen kithupi bawlna. Tuate tangtunna ahi ve. Hi takah a masa pen hong gen ning in maw. Tua hi ciangah en ei a le ei question le ci ni ei dotna le naupangte ah kibang vet lo. Maw, en pen taksa ding, khatna pen pumpi kisapna, taksa ding kisapna, huih, an, tui, omna, inn, ihmutna. Ei ngaihsutna pen bangci leng bil pia zo ding. Tua pen lungsim lam tawh kisai maw, taksa lam tawh kisai? Taksa lam tawh kisai. Bangci leng zi le ta vak zo ding. Taksa lam tawh kisai maw? Pumpi. I lo, lungsim maw, pumpi? Pumpi. Pumpi ahi ve maw? Bangci leng motor insurance pia zo ding. Taksa maw pumpi cin. Lungsim maw pumpi? Pumpi hi level ciang hi lele. Ahi hang ama hong dotna pen dena gen ning ei. A tapa in a, a pa dong ci ni maw? A tapa in a, a pa dong in a bangci, pa bang ding a bangci na sep kul hiam ahi ve. A pa i dawnna pen bang, i bil piak ding na omna uh inn i piak kul hi. I pia kei leh bangci ding, ne lo. Ahi hang aman pen nambat thumna bang a dong hi ta? Do you love me? Kei nong it hiam? Bang dia kuankuan na hiam? Ci ciang, hih pen, hih tawh a kizopna i telsak mahmah kei leh amau bang ding ta? Ka pan hong it lo hi a ci ziau hi. Ei la sun tawh zan tawh kuan kei, ngui kei, amau la bangci, ka nu it lo hi ci ziau hi. Maw, nute bang an wan puan sawpsak, tate bangci, sum nei sunsun takte bangci, i tate bang silsak nuam, branded silsak nuam maw, hang a sum in tan nai lo ciah, i zawhzah khat va lei, tua pen amau bangci ziau. Ka nun kei hong thupi bawl lo hi ziau hi, kei deih bangci, lei lo ahih ciangin. Ai dia, a deih lo khat uh pen, sin lo. A deih lo khat uh, ne lo hi lele. Noah cihna le bang hi ta, a man hi ta maw. Tun dena i gen pen bang hiam cih leh, ei pen hi tawh maw, tua tung kik ta ding a. Ei teng ve a tamzaw tua khut ci den pawl i dia sa nek ding ciang. Na nge na hi nge a. A bang bang ci ta. Na khut ci na kang ham le bang ci. Kang pe koi ciang a tung. I nute, i nute pawl a dawn dok e, wan ne hak zaw deuh e. Tua ciang a, i dot level question kibang vet lo maw. Dente tun preschool ten bang dong a maw, kum 3 pan kum 5 bang dong a. Tua khit takte kindergarten kum 6 panin ah kum 10 kim in ah bang dong a. Tuate 11 panin ah bang dong a. Tua khit tak ciang high school ten bang dong a, college ten bang dong ci. A vek a, hih koi level a ci i koih theih kei leh, ei dawnna a tuam. Bang a dia Kawlten kho ya ta cia, sia ya ta cia i cih bang a, sing bang tawh i sa leh a tuam khat hong pai ding ahi cia maw. Ok. Tua hi ciang a na tun en leng, khatna pen taksa ding, nihna pen bitna cihna. Lungchong kisa. Maw, lungchong kisa. Amau i pumpi kimuang bek tham lo in ah, aw, tun bel. Ci ni. Nang koi a sem na le, tua company a sem ve maw. Bangci na semsem pi a. Tun bel hong kihai a tam a e. I cih takte bang ai ta. Bit kisa maw, bit kisa lo. Bit kisa. Ko kia kha ku phata ven. Tun hong kihai a na kei ci le bang. Bit kisa lo. Hi ta maw. Tua ciang a. Hih pumpi kisapna an ne i cih ciang maw. Ne ne mu mu tha tha cih ciang bek hi lo in ah. A nihna bang hiam cih le. Bit kisakna cih pen ah miam ta. I bil piak ding a om khit takte money kici lo in, mai kha ding i ban a om hiam? Tua level ah kikah te ta. Masa pen bang ai ta, sawat ni ye cih mah bang a, nek ding bang, om nading bang, a om khit te bang, bitna a lungchong hiam? Tua hang a, life insurance khawng a kihna pen bang, bitna kideih man ahi. Ei lam ah kua insurance ci om kei ven mate guai. Om dek lo dek tak a, a om bangbang, a om tuan nangawn pen. Zingsang a nek ding pen, nitak a nek ding pen zingsang a a thalawh a. Bang kici ai ta tuate pen. Let lo. Nisa. Tua kisel. Tun, US ah hih ciangciang ci ni. Pen khat le nih pen. En. Haksa i sak mahmah nute paten hihte gel ai ve. I zawh sawmpi pen. A yang i taten hih pen thupi sa hiau lo. Den ai ken bang. Pa nang bang dia na sem den kei. Ai ken nu bang dia na sem den kei ci maw. Zang ei ten khut lam khat ve lai ci lai nei tawntungte zong. Hong kidot takte na i nasepna a hang, an hang cin dong lo in ah, bang dia ko tawh om khawm lo, hong it lo na hiam ci, deeper question ci maw. In tua a omna amau i zahtakna maw, itna le kilawmtatna maw, love and belonging tate, a tungah pen kithupit bawlna maw, tate bang ai ta, ngana pen, tangtunna, nopsakna, ci ni na, tua. Tua question hong kibang nawn lo suak ve. In tua ahih manin ah, hih mun santak ah, Kawlgam a ten ah a dotpi pen, bitna hi zuahzuah khol lo in ah, nek tawm ding ahih ciang ei lungkia man lo maw. Ok. Tua leh tu-in a dang khat en pak lai ni in ah. Tua ciang en kha lam bek i cih leh zong lem nai lo. Tua hong dot teng uh bang. Tua leh, nihna, amau khat veve hi dan kidong ngei a leh guai. Nu, ahih kei leh pa, why do we go to church? Bang dia ei biakinn pai den kei? Biakinn pai. Dong ngei te khut la, zang ngei te khut la. Bang ci dawn hi a leh. A hang pen bang hiam cih leh tua sungah a sungtawng taktak ah bang deihna hiam cih leh upna a thupi mah hiam? Is faith important to you? I upna thupi mah maw ci-a hong dong e. En tua takte bang ci ta, den a i gen pak pen tua dan a hong kidot leh bang hang a biakinn pai cih takte en bang ci, a phi tawh dawng ziau e. Amau tawh a phi a deih hi lo. Deih hi masa lo. Bang hiam cih leh tua laitakah en bang ci hi. Bang hangin na pai ci na um a, cin va dong leh amau ngaihsutsa khat a om mana hong dong. Khat vei lai maw? Question khat peuhpeuh hong dot uh leh phi pah ding maw, phi pah lo ding na at pah uh? Phi pah lo ding bang ci ding? Nang bang ci na ngaihsut a ci lecin khat na mai ve. Tun gentehna kei bang tentan khong ka piakna ah ci ni. Mun dang ka pai khawng koi takteh pawlkhat in thu hong dong thei e. Bang khawng thu hong dong thei hiam cih leh pawl kibang lo doctrine te khong hong dong thei e. A thei lo hong dong hi lo in bang ci ta khat hong kapsak nuam ai cia. Tua hun takteh bang ci na ngaihsut a ci kik leng. Ci na mah man na kap kik e, ci dan e. Tua khat nam kik e. Tua cia na at pah uh guai. Naupangte in thu hong dot simin maw, amau sungah ngaihsutsa khat a nei. A phi a man a man lo thupi lo. Ngaihsutsa khat nei uh a cia bang ci ding? Hong dot lian le bang ci ding? Dingtang zeza lo ding khat ve lai maw. Nai maw, na hi lam lam a he sia kha cian nga cian thupi peuhmah maw. Ina naupangte in thu hong dot lian le bang ci ding? Kunsuk ding a, khuk din suk ding, khuk din suk ding, i tate bia ding ci nai peuhmah lo. Amau i eye contact a mit uh le ei mit bang ci kitangsak ding tua pen. Koikoi naupang tawh kisai na lih lau zong tua om ding e. A ngen tua i kun ngei a, kun ngei lo amau i dan a ta en tosak zeza ci khat a om ai cia maw. Tua pen bang hiam ci le i lungsim connection kici a maw. Connection ci tawh kizom. Connection khit teh bang correction ci e. Tua teh connection ci tak teh kizopna masa. Tua teh correction ci teh bawlphatna. Khat vei lai maw. Connection pen bang kizopna. Tua teh bang bawlphatna. En tai phot in tua teh bang ci a kah teh khem e. Tua pen kizop, tua pen kingah nawn lo ci e. Hi lamah te maw, a dia de, ei lamah te ngah e, sok le khak tang khat tawng tawng, tang khuan pum khat tawng tawng le sen pi le le maw. I neu lai bang hi le zong a khum a al khong hamsa mahmah le lai cia bang ci ta. I cina le zong ompipi thapiakpiak ci zong kul se lo. Niangtui hai khat i mawk e, tua nangawn zong ci khum i lo lai bang ai ta. Thangkhuai. Tua thangkhuai nangawn zong i nu ten bang ci ta. Gawizan man loi cia phaksa ka, ka mah hi ziau. Sum kik in lim mahmah lai ci. Amau tua sen tawh kinga. Pawlkhat bawl hai ziau in. A bik kikom ziau e maw, nupite bang in a lai sa tua bang lim zaw lai ci. Amau a tua dan na hi lo maw. Tua le i deihna bulpi pen khat hiam bang hiam cih le tuni a i deihna bulpi pen naupangten question hong dot nak le ngaihsutsa khat a om mana hong dong ahih manin NAI gen ma bang ci ding, amau i ngaihsutna la masa den ding. Zangpah ni ciang khut lam ni ne guai. Ok. Tua i dot ma a tung dot lo din bang ci ding? Kun ni. Sia tua bel ei ngeina hi kei ci kha ding e. Ei ngeina bang hang a kizang kei, hong gen pah ning ei. Kawlgam ah nuntak haksa ahih ciangin i paten hong sat a, hong kiu a, i nuten a, hong ving mang zong a bang ci. I inn mah kiciah veve hang mah mun ah an ngah lo hi cia. I del diam. Tun i tate a sum ding e. Khat vei ngen lai ding maw. A hang bang hang a ei ngeina om a sia hi, a he sia ci lo. Bang hang a a tua dan a hong pai thei lo hiam cih leh. Hi tak ah human rights na om e. I tate i kiu a i sat phial zaw Kawlgam ah kiman hia? Kiman lo. Tuni tak ah na inn na khua ulsa tawh na leitek, na lei ngiatngiat inn khat ci ni. I tate deihtak sat leng ei koi hong kikhum ding. A pualam a om ding hum le si lel ding e. Tua hang a maw, i geite kiang a ci tektek ni. Ei ngeina thupi mah ci ni. Ai ang ei ta hi tak pen ei khankhiatna gam hi lo ahih manin ei kikhel kul hi ci khat maw, tua thupi mahmah e. Tua tegel hang a tua pen hi pen thuk tak a i tel mahmah kei leh i yauh cia mana khat pen hamsa veve maw, masi de mana ci khat e. A tate, a ut ut suak le zong i cih ngam level tawh khat hi. A cih ngam om lo dih mana hi tak a pai hi zaw i cia maw, a lunggulh teng guk kom liang a. Tua i cia tuni a pen i deih bulpi pen bang hiam cih leh bang hang a maw, bang hang a, a masa penpen maw, hei ta sia, US ah maw, hei ta. US ah nuntakna nuam zaw napi in bang hang lungkia kitam zaw hiam? Kawlgam pen haksa zaw napi in bang ne US ah i lungsim pen khai lo mawk e. Maw, bawlung puai papai lel lungkia hi pah e, om ngiungau pung mawk e maw. Ai ang ei lam ah pen tua hi lo e maw. Dong ei lo napi in va kipaipai cih khawng e maw. I bawlung but a hoih kei phial zaw bang hang? I neu tungah kipan haksatna tawh khang lua i cia i lungsim in zawhna khat nei nong e. I pumpi a haksat leh hi a dang teng damdam a ki give up nuam lo. Ahi hang amau a pen bang ci itna maw. Tua ahih manin ah tun dena i gen question khatna bai ta. Bang hanga pa na sem den na hiam maw? Tua ahih cianga nupite dong bang ci dei ta, kuang khawng sawp thupi mahmah mete. Ahi hang a i taten bang ci, nu hi ngihsak ve cih lian laitaka i paipak lote amau zong nu nong it hiam, pa nong it hiam cih khat om veve ciangin ah tua. Tua khit teh, why do we go to church? Bang dinga pa ei nipi ni biakinn pai, ka lawmte pai lopi cih khat hong dong thei ding e. Hong dot kei leh la kiho ngei mel lo cihna e maw. Hong dong hamtang ding hi lam. A hang pen bang hiam cih leh min nipi ni khawng a paina uh, mun a paina uh tenten ahih cianga. Tua ahih ciang bang dong uh? Pa aw, nu aw, hih upna thupi takpi mah hiam ciang dong. Tua ciang hong dot ma en bang ci masa ding? Hong dot lian uh leh bang ci ding? Amau tawh kikim a bang ci phot ding? En phot ding in ah, ei bang va tu phot zen hi, khuk din liang lom lom lo le maw. Tutna la ding, tutna nuam thei ding. Tate ta kiu na tutna. Dot nuam teng pai maw ci le li dong le na, amau dong le na en ding. Mate tua pen a hang bang hiam ci leh connection. Connection ci pen bang? Kizopna. Tua pen, tua kizopna pen amau koi ci thei ding? Nang ei le na bang ci ngaihsut a i cih takteh, pa aw, ken tua danin ngaihsut cih takteh, lawp hai si teh. Na min tap suhna va ci phei leu lem nawn lo cia. Aw, kei zong ci maw, dente a phi na ta le nu bang khat ho kihona maw. Ta le nu ahi zong ta le pa kihona dente a sensen na tawm khat bawl lai nin maw. Ok, tua le a dang khat pen bang dong lai ding hiam cih leh, why cannot I do what my friends do? Ka lawmte hih bangbang bang dia ken sem thei lo. Tua khat hi sia ding maw. Ka lawmte za tep le ken bang ci ding, tep thei ding. Ka lawmte mi na giah le kei zong bang dia giak thei lo ding cih khat e. Tuak nge ci deng khut lam. I tua level i tate kum tua zah pha hi cia zong kilei tai maw. Tua khat om se. Tua pen bang a feeling uh bang om in na muah le guai tua. En tua dana ngaihsun tiltel lo e. Ka lawmte bang hi lo. Ei Christian hi veng na cih ziau pen amah lungsim uh na mahmah e. Tua laitak a bang ci ding ci ta, tua hong dot le bang ci lian ding? Lawm aw, pai in, hi zen ai maw, ka ta aw, tua nong dot lungdam ei ci zen ding dan ai ve. En lungdam ci hong cil zat mahmah e, tate tungah zat thei dia tuat lo hi lai ve. In, tua ciang bang ci ding, nang bang ci dan in na ngaihsun a maw, ka lawmte bang khat ci ding, aman bang ci pah ding, ka lawmte hi thei le kei, tua ci, tua ci, hong ci pah ding e. Tun tua a question teng pen, hih ka kiginna sompi pen maw, hang tua tuni tung zo thei, tung zo lo thei. Maw, tua pen, tuni seh sawm suah seh khat zong zo lo mai ding kong cihna maw. In a hang tel mahmah phot ding tuni pen. Tua le tua question ngah ngei hang mate, ka lawmten tua ci thei le kei zong bang ci thei lo ding. Ka lawmte vak thei le ken bang ci a vak thei lo ding. Ka lawmte amau kia, tua tak pai le kei bang dia pai thei lo ding. I tuak hang gen dih bang khong dong thei uh e taten. Tua tawh kisai. A lawmte hih khat, ken bang dia hih lo ding ci khat. Hollywood. He, Hollywood, he. Ko sang he, Christian sa. Ka lawmte zong Christian tam kei, amau pai hi bang ta, pai lo ding san ka. Tua dan hang dong leu. En pen a phi kipe nuam ziau e maw. Tua hang i ci ve. A hang amau pen sumun zo lo e, tua pen thakhat tua piang lian maw. Tua ciangah, den a i gen bang ai ta, C ni. Connecting, tua khit teh bang? Correcting. Mate he, connection ai kei leh correction. Connect i cih pen bang? Kizom photphot tua teh bang? Tua khit teh correction puahpha photphot e. I puahphatna hong pai pan e. A hang en bang ci masa, puah masa, tua teh a heh leh dam a zol kik, tua pen kingah nawn lo e maw. Nong kio le hih pen koi pan hong pai hiam cih leh, Sawltak sungah Apollos a kici khat om in, tua Apollos pa pen hun zang e, hi zalzal nong e, amah pen bel siam zalzal nong in zong thupi. A hang a Aquila le Priscilla a kicite pen Paul uh tawh na kithuai cia amau na thei zaw. Tua pen Topa Jesu thu a gen pawlkhat le Kha Siangtho thu ci khong kisam lai sa uh e. Kisam lai sa uh e cia bang ci hiam cih leh, tua Priscilla le Aquila ten tua thugen zalzal pa pen mi lakah man kei teh va ci leh a sang dia tua pan sang lo ding. A inn uh a paipih phot ci sa. A inn uh a paipih phot. Inn a paipih cih nungsang pen bang hi dei ta. An vak, an lim nono pia, Iksak diadia phot. Tua khit takte bang ci. Pasian i zia, Priscilla le Aquila a minthang lo zawten limtaka na hilh uh e. Tua a hilh tak uh teh, tua pan a limtaka na sang thei. A hang bang, limtaka bang ci phot. An vak phot, connection mate. A mi, Kawlte ci vele, pogu khen mah bang ci, taya min. Tun te na hong dot uh bang hi ta. Nang na semsem. Kua khualna tawh na sem. Tate khualna tawh kisem. Tua na na sem kik lai. Pa nang bang diam na sem. Why do you always have to work? Bang hanga na sem ding ci den ke. No kong itna hi ci, aman bang ci. Tua bang dotna. Kei hong it takpi le ci na sem kei ni teh ci bang. Ting tel lo hi ta. Tua pana kiha ta. Ei la gim kisa. Amau zong la bang ci ta, ka pa hong it kei hi ta ci a. Tua hong it lopi khat kiangah a lungsim uh bang liang sung ta ni. Tua cia depression i cih khawng pen tampi tak. Tua pana, tua lungsim natna a omna pana kha nin in dawimangpa mun ngah lian. Pate zong la kua tungah seihna, tate tungah seihna. Tate zong la kua tungah seihna. Pate nute na keng it lo hi. Mikangte tate ciangah, mikangte cia bang ci. Hi sak bang khat uh hi. Ei pen bang ci, hong tung peuhpeuh. Na naute na kem, kuang na sawp hi pah lian ai ciangah. Ai ngamau pen bang ci. Oh, mun khatah va paipih. A sang pana ciah khitte bang ci. Kimawlna khat maw, ai kei le, tentan khat maw, bang khat maw, na puak kawikawi. Ci dana, amau tua tua teh takte. En it mahmah i kisak penpen, i nasepna pen. Amau bangah tuat ta. A it lo a tuat ta. Tua ciangah i thugen khempeuh pen balte tungah tuisun bang ta. Tua ciah deihsakna tawh i gen phial zawh amau na lehlak e. Ci ni. Tua leh number nihna, why do we go to church? Bang dingah biakinn pai hiam? Ai maw? En pen bang ci a phi? Pepa. Ai hangah tua laitakah bang ci ding? Amau ah bang ci phot ding? Dong ding amau thugen pen ngai dingin, aw, tua maw ci a, i hih takteh amau connecting hi ta hi. Tua ciangah amau mit en ding cih pen connecting, amau tawh kizom photphot ding, aw, ka nu ka pan kei bang ai ta. Itna banah bang. Hong thupi bawl ei cih hi kengkang nong ei ven, a neu a kipan ei lamah tua kisam lo. Hia tu in la pau kei, naupang nono veinam khau in ka i uai. Hong me. Ba ci nai ta pau ka i uai ci pen. En ci bi ci la. Tua hi le. Tun bang hanga ei nu le pa ten US pen haksa sa lo bang mai. Hi hi sen hai le. Ta do khoi de bang ai dia. Nak san ma mo. Ba pau te bawl sa du ciang a cina en te bawl. Ei tung dek to dek ei. Tua pen ei hi level kidong e. Ai hanga i tate pen bang. Itna le kithupi bawlna le hi a tangtunna cing gen lai ding maw. Hi level ah hi inn sungah a om huai mah hiam ci amau na ngaihsun sun ta. Maw, tua hanga 18 a phak ding uh pen lawp cih taka lawp uh a hang bang. En pen 18 hi le na sem thei ding. Nute pate inn bang ci, inn bil, biakpi ding ai. Ai hanga amau tua mih nawn lo. Pa, nang lak hi ve, nang tavuan hi ci lai e. Nang a ding mah hi, deih keng apartment sam ning hi lai e. Tua, a hang pen bang hiam cih leh, amau hi inn sungah itna mu lo. En la itna piak kisa mah bang, no a ding mah a Kawlgam pek pana bang ci. Hi tak kipai hi. Sangkah takte en bang ci, no hampha mahmah uh te ko lai a ci den ke, tel dia. Amau tua pen, amau a dia hamsa sa e, amau hamsa sa mahmah uh cianga, lem lo suau a sungin zo lo. Ok, tua, tun ci ne, ei question pen bang, bang ka ne ding hiam, bang ka dawn dia, koi a thangkhuai bung kingah diam ci ciang e. Ai amau bang tong kipan ta. Ong it mah na hiam. Tate, amau i question a pen, biakinn bang dia pai ding ka hiam a cih takte bang cih nopna. Biakinn pai kul sese nu, midangte pai lo ping cih takte bang dong ai ta. Upna thupi hiam, Pasian thupi hiam, bang hiam cih khat ah, a lungsim sawm hi ta e. Doubt hi ta maw. Tua lai ta en bang ci ding. Kelkal nang hi ciangciang pha tua ci mawkmawk. Ci ding maw koi ci ding. Amau tawh connecting mate, zom phot ding, bang ci ngaihsun na hiam. Ok, thumna. Why can't I do what my friends do? Bang hanga Ka lawmte na a sep khat kei bang dia sem thei lo ka hiam? Puan hi dan, tua kilawm kei vo biakinn a ding. Ka lawmte na silh ve. Cina te bang ci. Silh ka cite. Silh. Bang pen a ut dia, ut tuan lo, bang tawh kibang. Tonzang a thawn no. Kawngsi mawtaw haw le amah pen. Ka hiai ciang a, tua hai mual lam khat ve pa tau a pai ua, Sia Kimpi tawh. A pa na bang, a pa na, amah kawngsi mawtaw hat valval a nga suk cia lau veve lam na lai cia. A tapa kia, nang lam kim kia. En ka cite en, cia, a tapa, so ka cite so, cia, a pa, en ka cite, so ka cite, a ci tua, kici tua, ke, maw, tua dan pian khat ma. En zong, silh ka cite silh, cia, amau, a lungsim, a lungsim pana, ong dawn zawh lai teng, ei mai a om lai teng, mate, na om uh ci, maw, tua, ding. Tua khit takte, is God real? Pasian pen a om takpi mah hiam? Ong dong ngiau hiam guai? Pasian pen kimu thei lo ci leng, a om takpi mah hiam ci khawng. Tua cih nopna bang a cih nopna. Aw, tua leh kei hong kihilh, Sunday school lai zong, biakinn a ka zak teng a man mah hiam? Ci a amau, tua teng tawh, a na buai mahmah na hi maw. Tua leh, hih mun san takah, ci ni, Kawlgam a naupangte pen, bang ding a, haksa zaw napi in amau na thuak zo zaw. Haksatna bang ci? Na thuak mahmah uh ahih ciangin amau pen hong ki-it hiam, hong kithupi bawl hiam cihte pawl ngaihsut a nei vet lo. Hi lel lai ve, tu in la pau kei in, hi lel lai ve. Nga pio ta lo, nga pio ta lu lo, nga lo ta lu ma lo ne. Hi la va tuak kingah lo. Hi lai lai zen lai ve. Tua ciangin ei i gam hangin maw, i gam a om hi leng i kikhel a kul hia? Kul lo. Vik cih tak a vik ding, zite zong bang ci ding? I ut kei leh vuak cih tak a vua ding, thong i tung hia? Zi vua thong tung a om hia? Hi lamah om khol lo. Maw, a yu kuai ong yaih mah, a te suai ong cit a, hi zen a ve. Tua zah dong hi lam e. Tua nga ei kiang bang ci ta. A zi tawh kitawng ai cia bang ci. Kawlgam hi le maw, na ha tang thum. Tum ni piu lo di zen e. Kawlgam hi lo cia kikhel. Mali hi le maw, na taw bawlung. Tua zah dong a, zi ai zong, tate ai zong. A hang pen bang hiam cih leh, i gam kikhel ta ahih man a, ei hong bang ci bul. Kikhel ta. I tate pen amau. Ei bang level, ei dot pen bang. Bil ka zi ka ta, ning le puan ka guan zo diam. An nek tui dawn ka sik zo diam. Amau pen bang, ka pan hong it takpi mah hiam? Kei hong kithupi bawl hiam? Hi kelkal na mai ve, neu mahmah na pin bang ci. Kei hong kithupi bawl hiam? Tua kelkal. Tua ciangin a tawpna hih sungah nuntak huai mah hiam? Ka nuntakna a dih pen hiam? A khiatna hiam? Cih tong dong ta maw. Tawm khat in to lai in tuni pen. Tua khit teh, bang hangin ei Kawlgam lamah ten hih khawng pen lemsak zaw lai hiam cih leh, i sanggamte tawh kilum khawm ngeingai, om ngeingai le lai cia maw. Ei kia tua khawng dotdot hun ding om nawn lo. Ahi hang hih US gam ah bang ci, amau kia om e, individualistic. Tua hangin tawm khat hong kol ziau le bang ci ta, kei khan ding hong hi pai ve maw. Tua hi takte, nute paten ei lamah hi leh, lo i kuan zenzen hang, i ut hun a bang ci thei den, amau tawh om khawm thei den e. Gospel hong pai CCOC te cin bang ci, tukal kuan kei ni, kingah lele, i bil la bang khat lo. Ahi hang hi takah, sep lo phamawh i ciangah, i tate pen den a i gen, na i sep takte bang ci, pa bang den a sep kul hiam, hong ci takte, hong ompih lo na hiam ci, tua neu tak pan, tua kisam toto na hi. A tawpna, tua om lo hiam amau bang tong tung ta. Social media lam maw tungah leng to lai ni na. Tua hangah bang ci. Amau hih Mikangte lakah pai uh hang. En ei a Mangpau pen en ei tate siamsa mahmah. Amau pen min na khel bawl lai uh suak ve maw. Tua hi ciangah kids feel cin amau bang ci hiam cih leh, I don't fit in at home or school. Sangah zong takeng. Inn ah zong takeng a ci uh nong e keng kang nong maw. Inn amau tua lungtang khat ei ngaihsut dan na ngaihsun khol lo. Tuate bang ci, kei pen American hi keng, tua khit takte bang ci, Zopau la, deihzah a siam lo. A nih a, hi mawk ai cia tua sungah buai cih takah buai. Tua ahih manin ah, hih Maslow a maw hih, la, nga tawh en to leng, bang ci hiam cih leh, Kawlgam ah pen hih, Itna cih pen lem zaw e, a hang bang mi tawh kimuh loh phamawh e. Maw, ei a pen a mi tawh, a midang tawh kimu nawn lo. Ina, hih takah ahih ciangin ah tua buai zaw hi ci. Tate, hih takah a thupitna. Kithupit bawlna ci ni maw. A diakdiak. Kithupit bawlna ah hih takah pen USA ah bang kithupit sak. Grade. Na mat A maw, B maw, C maw. Tua ahih ciangah bang ci. Social media te pawl hong pai to ta maw. Tua khit teh sang khawngah kimawlna a siamte, amau kipahsa e. Ei a te pawl la lem lo. Tuate college ahi zong, admission ahi zong om to ta. Tua tengin bang piangsak? Lunghihmawhna piangsak. Tuate mi tawh kitehna piangsak maw, dena i gen. Tuate tua ci, tuate tua ci hi to ta. Tua pana a tawpna bang ci. US a omte pen tua mun lianah hih kei thupi zenzen keng cia. A hiang Kawlgam a te leuleu na pen bang ci hiam cih leh tua mun san takah ei a niam i hih zenzen hang, a hiang phamawh kei bang ci ta. Cidam peuh le cia kilehkaihsuk dongin ahi dong a kahto sawm lo bilbel ai cianga. Hih tak a hiang vaimim ci dong kham zo lo ka tam bek mah peuh a hiang khin phamawh kei cidam peuh ci khat a ei tua tawh leh om thei kik e. A hiang hih lama om i tate pen na tuam lo. A hual a tung deuh lo, a hi tung deuh lo. Om to suak. Bill Gates te khawng thupi sa mate, lai zong pen amau a hanciam zo lo hi lo, hanciam nuam ahi hanga a lai la bun lo lo. Tuate la hau ding ci la la hau tak lo. A sepna om lian lo cia thupi lo na. Tuate ngana a sim lai lo ni na. Bang om hiam cih leh hih tangtunna cih pen Kawlgam ah a nei deuhte pen inn hoih a om. A nei lote pen bukno a om. I om zenzen hang bill ci bang om hia? Om tuan lo le lai cia, nisima i nek ding a om lengleng nak le lem. Tua ngah i la phuahte bang. Khat veivei bang ai da. Nek ding nei lo te bang. Khat veivei sil ding nei lo ai a bang ai da. Topa hoihna ka phawk hi cina. Tua tua lem zo ve i tel dia. I muhna le i tun zawmna huapi lo le lai cia. A hiang hih taka te tua tua kinga nawn lo te. Amau a pen na om to, na om to, na om to ai cianga. Tua ahih maninah hong dot question te bang daninah en phi ding hiam cih, tuni-a i deihna bulpi suak ve maw. Ok. Tua le tua ciangciang tawh kisai leh a diakdiak in a tuni-ah Sia Piang Bawi zong amah Kawlgam le hih teng a kak ahi te maw. Hih taka khangnote amah zong, amah i muhna, amah i nuai lamte a tawm khat lai cin maw, dente, ken preschool ten bang teng dong thei, tuate bang dong thei ci maw, tuate kisai na. Amah zong hih taka sangkah ngiat le tui suak ahi te maw, tawm khat nang i tui cung le nute pate i awareness ci ni maw, kisam na sak. Pai pheu hi lamah. Pai sa. Hih takah hia, bitna, pumpi kisapna, bitna, itna. Hih teng lak panin ah, ei koi pen a ci maw, in hih. Hih takah, pai pheu sawl, pai pheu, dei tak nang gen suak uh. Man pai se, guai. Sawm maw. Man pai. Man pai. Ina, a masa ina, tua teng bekbek pen, Mikangte bang le a dollar at least 500 tawh lei ding sinin en tun free taka siapa tung pan ngak ai cia maw, hina na pe tan lungdam ina siapa zong Topa thaken na thupha piaksak hen maw. Hina a gen pe ding kei na kei tua kha kai zong maw. Siapa gen tak pan ina hi nitum gamten hih khial kisak mahmah khat tua thuli lak pan ina thu khat tong pan ina hih khial kisak mahmah khat ina siapa gen lak lak pan cin ina Amau tua Sigmund Freud te mate hi lungsim cidamna tawh kisai, mipil tiang khan cianga tua a dekdek, World War II khit cianga, psychology khantohna hanga, lungsim cidamna ding tate khong pen mate kam hauh khong tawh cih khakna hanga amau i tuntan ding tung kei cihna hong ultungsak lo liangin a lungsim cidamna ding lamsang mate hin neuroscience cihte pawl tua ciang hi i psychology development cihte pawl hong ultungsak lo liangin a hoihna zong tampi tak om. Ahi zong tun a dekdek tua social media, 2007 smartphone, iPhone te ngom khela a kipan a tua khangte mate thei dei tua Generation Z i cihte, Alpha i cihte, a dekdek Covid khit a hong khangte bang tungtawn pan a muh khia lo leh tua hi Sigmund Freud te tung pan a psychology tawh kisai development te pan a hong et toh ciang vua amau hi nitum gam lama tate makaih zia innkuan sung kinuntak zia hihkhial a kisak mahmah khat pen bang mukhia hiam cih leh, tua lungsim ngaihsutna cidam nading uk tungsak lo liang kha in ah tate ngek bawl lo liang kha. Tate a khengval a ngek bawl lo liang kha in ah amau nopsak ding, amau pen inn sungah mate, i dena siapa cih leh kei innte a kheng inn tang hing cih leh a neih theih ding lunggulh lo liang in ah hong ngek bawl lo liang uh. Tua hong ngek bawl luat ciangah inn sung pan a ngek bawl lo in ah dia i gen dan a na ham hong sin kha lo. Tua ciangin ah, awkhauh cih ciangin ah, awkhauh cih ciangin ah ut bang a gen i cihna bei lo mate. Ahi zongin ah bangci le haksatna le i challenging mate, tona hi hanciam nading, tua ci ding mi khat ahih leh thalawh ding mi khat ahih leh, thuak ding kisam hi cihte pawl hong za nawn lo ahih ciangah inn pan hong pusuah vua leitung hong sin taktak uh teh inn sungah hong kingek bawl mahmah hang leitung i la hong ngek bawl het lo. Leitung i la hong ngek bawl lo, i sang i la hong ngek bawl lo. Sang khawngah mate nang i ruah hi bang hi a kici hangah lah a kici ciang bek hi in ah a taktak reality a taktak ah lah hong kingek bawl het lo. Sang i la hong ngek bawl lo, leitung i la hong ngek bawl lo ciah tun bang hangin ah a US diakdiak bang thau kap hong i zahtak a khangnote lak ah hong tam. Cih pen a kikankan ciang bang mukhia hiam cih leh tua ngek bawl luat khakna pan hong kipan hi cih hong mukha maw. Tua hi ciang a nu le pate bang thang pen pen hong ka hiam cih leh en de cih dan a, inn lamah i haksatna teng mate, inn lamah i haksatna teng a thuak teng deih lo in ah dia siapa cih leh ei lam pan itna lak lo lian ah i theih loh kal ah ngek bawl luat khakna zong om thei. In ah tua hangah amau inn sung pan a pen, inn sung pan a haksatna i kei leh nuntakna tawh kisai a phutkhakna hong neih loh ciang vua pen a pualam hong pai taktak uh teh pen inn sung dan a hong kibawl nawn loh teh, inn sung dan a aw khum khawng zang nawn loh teh, inn sung dan a nop, bangci dia kidahduaina mate tua khawng tuah nawn loh teh, a sang a dih lai cih dan a a mat khawng tawh deih hong van loh teh mi tawh kitehna hong khang in ah tua bang pai hong pian ciang a ngek bawl luat khakna in tua i gen pen ei mi sung bek peuhmah lo maw, ahi a Mikangte ngiat in zong khial a kisak uh pen tua ahi zah val a ngek bawl luat khakna, ahi zah val a tate pen amau lungsim ngaihsutna puakzia ding tawh kikheng val zo pi bawl luat khakna ci ding maw, bangci dia, hi child base, centeredness luatna he, tua khat hong tam luatna hang a, i tua, lungsim cidam nading uk tungsak lo liang in ah a ci uh leh dam lo kiksak zaw ci khat pen amau hong mukhia uh maw. In ah tua hi ciang a, inn sungah, tun dia siapa cih dan ko khangte bang ka hamphatna khat va inn lamah zong haksatna kituak kha hi ciang a. Midang ta pai ciang a pen tua i phut tengin pen hong hanciamsak zaw hi. Tua i naute pen tua khat om le pen, kei bang mah hi keng, kei tua hi, kei tua hi ci pahpah hi maw. Tua khat hi ciang a in ah tua pen bang pan hong pai hiam cih leh inn sungah ngek bawl luatna tua bek hi lo, tua hang bek hi a ci bek hi lo maw. A hang tampi ta le tua khat cih pen, tua bel i theihsa zong i khan ciang tua khat pen bel tu laitak amau zong khial a kisak uh maw. In ah tua khat pen om sa ing. Tua ciang in ah nihna ah, tua ni a i gen dan a 2007 khit a naute pen amau hi Jonathan Haidt tua tu laitak New York a, psychologist lam a professor khat pan in a laibu khat hong bawl le The Anxious Generation ci in ah a lunghimawh phadeuh khang cih khat a hong ciamteh. Tua hi phone tawh hong khang khete maw. In ah dia i gen dan a amau pen ei hun lai, ei hun lai bang a nop mahmahna khat pen mihing limlim pen Pasian hong piansak a kizopna nei ding hong kipiangsak in ah dia siapa cih dan connection nei ding, khat le khat kilawmta ding, khat le khat in ah kihokhawm kithuahkhawmna ah relationship le community kilawmtatna nei ding hong kipiangsak in ah, a yang tua phone khang a hong paite pen tua om nawn ngiat lo. I theihsa mah bang Covid khit bang hi le pen very isolated ci ding maw, khat tang kia bek a om in ah, a yang a la a muh pen leitung khempeuh hi ta. A yang a la kithuahpih pen amau bek hi ta. In ah tua hong khan luat ciang a amau i kum tawh kituak lo zah dong a lunghimawhna hong khang. Tua tak pan a i amau kum le amau i kum tawh kizui lungsim khantoh nading tawh kizui khengval zah dong a patauhna ci ding maw, lunghimawhna hong khang in ah tua tengin pen amau tun tua 2010 pan a 20 kikal a bang pen kum 18, kum 12 pan 18, 18 pan 20 kikal hi lungsim natna mate, lungkiat natna a ngah pen numeite bang pen 87% bang hong khangto e. Tua tak pan pasalte bang hi leh 25% bang ci dan. Tua ciang a kithah nopna, suicidal thought a nei pen a 80% bang hong khangto e. Tua pen a hang kan ciang va dei cih dan a mihing khat hong kipiansak lemlem a pen kizopna nei ding, kilawmtatna nei ding, kikholhkhopna nei ding a hong kipiangsak in, a yang tua phone hong khan ciang a amau bek a phone tawh hi ta in ah kizopna hong om nawn lo. Tua hi ciang tuni naute leng bang hang khat veivei mate amau kia hi ngingu dei ci pen a khang, amau i khang buppi a tua zawga khat in ah na teptep ci khat maw. In ah tua hi a lunghimawh khangte ong khang in ah tua hi ciang a tun amau tua ong muhkhiat ciang bang kithupisak hiam ci leh gen dan mah bang a nu le pa tawh kizopna mate quality time neih tangtang ding ci khawng mate, ahi thei leh innkuan kim khawng a picnic khawng pai ci khawng, innkuan kim a hun zang tangtang, hun tuamsia a nu le pa tawh tua dan hun zat khop ding pen a thupi lam pen ong phawk semsem uh. Tate tawh tua dan ong om loh ciang a dia siapa ci dan a ei nu le pa lam pan bel tate dingin a cintui guh kang liang zah dong a piakhia kituat. Ahi hang lai tate lah i ong kisa zo lo. Tua ciang tua pen amau zong tua teng phut tua ciang a hi a lunghimawh khangte i buaipih pen bangzah taka mate a liatna pen khan ci tang khang e rapidly ci ding maw, suddenly a khang in ah tua ma hi 2000 khit veve a 2010 ma suakte le pen them ciang ong khan om ci ni maw, hang 2010 khit a te bang pen tua te ci dan a a kum tawh kituak a zah dong lo nga tun zong no zong thei dei ve ciang ong thudot te zong a kum tawh kituak kei si ci khong om thei dei ve maw. Bang hang hiam ci leh amau i information ngah pen ei i neu lai i zak ngei lo mate. I kum cin khit ciang i zak pat thu le la te khawng kammal te khawng pen amau tun neu cik pat a a za hi ta i ciang a tua a lunghimawh khang sungah a omte tawh a kithuah le tuate innkuan sung mate i tate tuate la khangkhia i ciang a tua sungah te ci dan a innkuan a hun zat khop pen a thupina pen mu semsem uh. Nu le pa tawh hun tattat sia mate tua ban a bang mu khela hiam ci tua dan a ei uh o dan a unau tamte bang hi leh in unau kim a i kizat khop sungah pawlkhat pen i mizia tawh kizui a a pau nuam khol zong om thei. Tua ciang amau bang mu khia hiam ci leh gentehna bang hi leh i innkuan kim a i zat khit ciang a a mi tawh kizui a mate nu le pa tawh hun zat khop ci khawng a mawl pai nen bek a kipan e mate tua dan a kithuah khopna bonding ci ding maw, bonding relationship ci kithuah khopna i sisan a mate kizop khopna tua a tam thei thei ding pen a kisap mahmahna poimawh mahna tua khat ong mu maw. Ena cia thumna le a tawpna cinin ah tua pen biakna le kha lam cinin ah tulaitak no zong zak kheng ni cinin ah hi the quiet revival cinin ah a dai khanlawhna khat ong om e hi nitum kam ah a dai khanlawhna in ah tua a dai khanlawhna sungah a dia dia ei 2000 ma a suak khempeuh i khanlawhna i theih dan pen hi leh ahi zawhzawh nam ci ni mate. Tua ciangin ah a gamlum nam, lahna dianna, tua ciangin ah i a tawmtawm lakkhiatna lam a khanlawhna hi pha deuh hi ve maw, ei telna sian a. A yang tulaitak a khanlawhna hi leh a dai khanlawhna ci-in ah hi zuaizuai se lo. A hang a tua khanlawhna sungah bang hong mukhia hiam cih leh tua hi nitum i England hi ta leh tua ciangin ah Wales lam hi America a kipan nitum gam ah tua khanlawhna sungah i a diakdiak a tua 2000 khit a suakte lakah hi-in ah tua takah a muhkhiat uh tampite lakah khat a thupi mahmah ka sak pen tua a dai khanlawhna hong kipanna pen bang hiam cih leh Pasian thu laigil le Pasian thuman thu taktak dangtakna hong khanna pan hi ci. In amau pen hih ei a khang masate i biakpiakna khong et ciang vawh pen bangci dei a emotional manipulation ci ding maw hi-in ah khansa a yah ciang tawh biakpiakna, performance a yah ciang tawh biakpiakna, tua ciangin ah ei i khanpihsa i zat tohtoh ciang tawh biakpiakna tamsa ta in ah i biakpiakna cih pen hih ciang bek hi ding hiam cih tua dotna hong pai tua mate dia siapa tua hong pai tua in ah hih ciang bek hi ding hiam. Tua pawlpi masate i biakpiakna zat dan pen le ei tuhun a i zat dante pen bangteng a kituak lo le bangteng sin thei ding hiam cih tua dangtakna khat hong khang ci. Tua tungtawn pan a hong kipan in ah Pasian thu laigil, Pasian thuman thutak duhna le dangtakna hong khanna pan a tua a dai khanlawhna maw. Hi tua i cian nung a i gen dan a tun khat veve en nu le pa lam pan pen biakinn sung khawng mate bangci dei a thu a ngen le zong huat ci pah ding, bangci pah ding, bangci dei a expression lam mate lakkhiatna lam mah hong nei pahpah ding kilunggulh in ah bang thang hong pen hong pai hiam cih tu tung a ei khang lai ei kei le ei i Pasian bia, Pasian zahtak cih dan a ei i khanpihna le ei i telsiamna dan a amau zong hong neih khit pah kei le zong i lungkiat lo ding ka cih nopna maw. Amah i khang zui a, i khang zui a Pasian hong veh dan zong kibang lo. Tu Lai Siangtho zong in le hang Abraham khang Pasian a veh dan le David khang a veh dan hong kibang lo. Mate David khang hong veh dan le kamsangte khang hong veh dan kibang lo. Tua kamsangte khang pan a Topa Jesu hong tun ciang a a mite a veh dan hong kibang lo. Tua pan a pawlpi masate hong veh dan kibang. Tua ciang kum zalom khat khat kum zalom khat pawlpi tangthu en le hang Pasian in hong veh dan kibang lo. I khang tawh kizui a. Tua ei mi sung mahmah zong en leng i pu, i tungah kum 50 lai a i minam hong veh dan le tuhun a i minam hong veh dan kibang lo. Tua hi ciang tua tawh kizui a i Pasian biakpiakna i lahkikna zong kibang khin lo ding. Tua hi ciang tua hun sungah ei i khanpihna le ei i Pasian zahtakna, Pasian sung nuamsa ci a ei lam pana ei telsiamna sa le ei nopsakna sa dana i tate hong hih pah kei le zong lungkiat pah lo ding cih tua khat hong gen nuam ing maw. Ina tua tawh kizui tua na ei a diakdiak ina Christian sung pana khangkhia te le nu le pate ina a thupi mahmah ka sak pen. Tua dana The Quiet Revival hi a dai khanlawhna hong khang khit cianga i pawlkhat hong piangthak masa sa pen i RC Roman Catholic le Orthodox tua nisuahna lam Orthodox te ah hong kipiang uh i pawl hong tai uh ci ni maw. Ina tua pen i pawlkhat te na tua hi Bible Society te pawl te ciangin ahi Barna Research te na i tua pen evangelical identity crisis ciangin ei tua RC pana in tuang khiam a te Protestant teng tua hi phatna biakpiakna lamsang le Lai Siangtho mah a ci tiltel teng lak pana hong piangthak teng pen tua lam hong lehciah kik uh i khangnote maw i khangthakte te ina tua pen amau bang hang hi ding hiam ci tua a root cause a zung hong kan ciang bang mukhia hiam ci le tua dana biakinn a khankhiatna uh biakinn tua ei bang hi le ECCC sang va kai uh, college va kai uh, university va pai uh, eng tua khit ciang mah ei khankhiatna pawlpi mah hong ciah kik tangtang pawlkhat om. A tua mah bang ciah kik nawn lo hong nusia suak a hong a paisan pawlkhat om. Tua nihte hong et ciang bang bang mukhia hiam ci le hong ciah kik tangtangte hong ciah kikna uh a hang uh bang hong mukhia hiam ci le inn sungah nu le pa, biakinn sung le pulpit tungah nu le pa le inn sungah nu le pa a kibang lo, tua mizia a kibang lo khat lam pan ci le a kineih khem nu le pa hong muhna hong tam luat cianga tuate ina a biakinn a zot kik ding uh, a upna uh a zot kik ding uh, hong zo nawn lo haksa hong sa uh ci tua mukhia. Tua hong zuan kik tangtangte ciang bang hong zuan kik hiam ci le aw ka pa, a nungta Pasian cih pen hih ka nu biak, hih ka pa biak, ken kuampihte biak Pasian pen man takpi a cih pen inn sung pan hong muhkhiat a, nu le pa tung pan hong muhkhiat vua le pen bang sangah va pai hen aw, bang university ah va pai hen aw, bang thu um lo secular te lah va pai hen aw, inn sung pana Pasian zahtakna hi dan hi, Pasian itna hi dan hi, a nungta Pasian biakna hi dan hi cih tua hong mu peuhpeuhte innkuan sung pen hong ciah kik hamtang uh cih pen tua hong mukhia maw. Tua hi ciang nu le pate bang thangpi na om kei hiam cih le dia siapa cih le na nih le lam tawh go nusia zo kei kha mah ni. Inn hoih pipi nusiat zawh le zong hoih hiang tua sangin ah Pasian zahtakna cih pen, tua ciangin ah Pasian itna cih pen, tua ciangin ah Pasian thu a zui cih pen i tate tungah tua go nusiat zo peuhpeuh le bang sangsang va pai hen aw, bang lawm le gual tong kithuah hen aw, inn hong ciah kik veve ding hi cih pen tuni-in ah Pasian min tawh zong a kigen nuam hi hang maw. Inn ah tun tua i cih mah bang tua The Quiet Revival hong khangto in ah Orthodox le a Catholic a suak a, tua lamah a tai tampi om mah bangah hong ciah kik tangtang zong om. Tua pen hong ciah kikte hong muh ciah dia ka cih dan a, a kineih khem om lo a mate, biakinn sungah zong a kham in mah bangah inn sungah zong tate tawh kizopna hong kham hi a mate, Pasian biak pulpit tung le biakinn sungah Pasian i zahtak mah bangah zong a pualam ah inn sungah kuamah muh lohna i zahtakna i taten pen hong mu gige i ciah tua i taten tua hong muh naknak le pen koikoi sang va pai hen aw, koikoi lawm tong kithuah hen aw, kuakua lawm tong kithuah hen aw, hong ciah kik hamtang dingah bek tham lo in ah Pasian itna pen hong khang semsem ding hi cih pen tuni-in ah kamciam mate Pasian kiang pan ei zong in ah tua hi tangthu hi ciang in ah tua kimukhia thei hi. Tua hi manin ah pa lam panin ah i cih mah bangin ah hih dan a i sinkhak zong na khamphat lua hi hang mate. Tua banah dia i cih mah bangin ah upna go, upna khaici, Pasian zahtakna khaici, Pasian itna khaici pen inn sungah na nusiat zo peuhpeuh le hang ei khang bek hi lo, amau khang ciangin zong na pu na pate un a upzia tua dan hi, na pu na pate un Pasian a zahtakzia tua dan hi. Amau tua hun lai hong pai a bangmah Mangpau khat zong thei lo napi in hih ciang tun hi, amau hang a ei ciang a tung hi cih pen amau tua na gengen ding e maw. Tua hi ciang a tuni-in ah tua go biakinn sung le a pualam kineih khemna cihte om nawn ngiat lo mate. Tua a nei lo innkuan sung peuhpeuh pen innkuan sung uh a tate uh pen hong ciah kik hamtang hi cih pen tuni-in ah hih ei sung bek lo in ah amau a mit hih gam a a tengte mahmah pan zong a muh manin ah tua teng thum mate, ngekbawl luatkhakna cihte pawl tua le i cih mah bangin ah hih amau kizopna tawmta bonding relationship nu le pa le hih physically a mate ci le sa kizopna hong tawm luatna hangah amau kum tawh kizui lo zah dongah lungsim lunghimawhna le patakna hong khangna le a thumna ah tua ka gen, innsung pana nu le pa le innkuanpihte in ah Pasian zahtakna, Pasian itna le Pasian thu a mangte nuntak dan hi dan hi cih pen nu le pa tung pan hong sin ngiat le uh, hong mu ngiat le uh, bangbang poisa a pai zong lawm hong nei uh zong hong pial lam hong piang ngei lo ding hi cih tua teng thum maw. Tua kei muh khakna le kei tuah khakna hong gen pan hen lo dam ei sia. Amen.